Чӑваш Енре ковидпа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленнӗрен куракансем пуҫтарса ӗҫ-пуҫ ирттерме чарнӑ. Ҫакӑн ҫинчен калакан указа республика Пуҫлӑхӗ алӑ пуснӑ. Ку чару уйрӑмӑн илсен канупа культура, физкультура, спорт, курав, ҫутӗҫ тата реклама ӗҫ-хӗлне пырса тивет. Ҫавӑн пекех суту-илӳ центрӗсенчи обществӑлла апатлану предприятисенчи йӗркене хытарнӑ. Кунсерен республикӑра коронавируспа аптӑракан 78 ҫынна шута илеҫҫӗ. Усал чир ан сарӑлтӑр тесен транспортра, лавккасемпе халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче маска тӑхӑнмалла. Кафесемпе столовӑйсенче ӗҫлекенсен перчеткепе дезинфекци хатӗрӗсемпе усӑ курмалла. Анчах та ҫак йӗркесене чылайӑшӗ пӑхӑнмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та ятарлӑ ушкӑнсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсемпе пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Тӗп хула администрацийӗнче, Роспотребнадзорта тата йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем лавккасенче, суту-илӳ центрӗсенче, обществӑлла транспортра тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарта куллен ҫирӗме яхӑн ушкӑн рейда тухать. Вӗсем дезинфекци хатӗрӗсемпе, маскӑсемпе усӑ курнине, дистанцие пӑхӑннине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗрхи утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнчен пуҫласа паянхи кунччен Тӗп хулара йӗркене пӑснӑ 3 пин те пилӗкҫӗре яхӑн тӗслӗхе шута илнӗ. Ленин район администрацийӗн суту-илӳ секторӗн пуҫлӑхӗ Наталия Филиппова пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах чухне кафесемпе столовӑйсенче, лавккасемпе аптекӑсенче термометри журналӗсене вӑхӑтра ҫырса пымаҫҫӗ. Нумай ҫӗртре социаллӑ дистанци паллисем пӗтнӗ. Сӑмахран, ҫак кафере йӗркене пӑснӑ харӑсах темиҫе тӗслӗх палӑртрӗҫ. Рейд ирттерекенсем дезинфекци хатӗрӗсем, Термометри журналӗпе градусник, социаллӑ дистанци паллисем пулманшӑн акт ҫырчӗҫ. Кафе хуҫисем ҫитменлӗхе ҫийӗнчех пӗтерме шантарчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах транспортра, суту-илӳ центрӗсенче маска тӑхӑнакан сайра тесен те юрать. Транспортсенче, магазинсенче тулта ҫӳрен ӗҫне тӑхӑнмасть, конечно. Чирлес килмест, хотя прививкӑсем тунӑ, но все равно хамӑр сывлӑхшӑн, хамӑр хамӑрӑншӑн. Пурин те шутлас пулать хӑйсем ҫинчен кӑна мар. Маска вӑл ытти ҫынсене те сыхлать. Мӗншӗн тесен тӗрлӗрен калаҫҫӗ, сыхламасть тесе калаҫҫӗ. Но обычный ОРВИсенчен те коронавирус кӑна мар, пур енчен те вӑл лайӑх мар. Ҫавӑнпа шухӑшлас пулать хамӑр ҫинчен те, ҫынсем ҫинчен те. Пулӑшать-и, пулӑшмасть-и нумай шутламалла мар. Уншӑн сывлӑшсӑр вилсе каймастпӑр. Сире хӑвӑрӑнпа ҫумра маска пур-и? Пур. Ҫак йӗркене ытларах ҫамрӑксем пӑхӑнасшӑн мар. Мӗншӗн тесессӗн те вӗсен шалта вӗсен хӗмленсе тӑрать, чир ҫӗнтерес пек туйӑнать вӗсене, но паллах ҫавах тӑхӑнмалла. Ҫак япалана ҫакӑн пек ӗҫсем туни, ҫавӑн пек калани реклама хай тейӗпӗр, вӑл япала питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн тен вӗсен ҫитме пултарать тетпӗр ӗнтӗ, вӗсен ӑс-хакӑлне те ӳстерме пултартӑр. Ҫакӑн пек ретсене малашне те ирттерӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ ҫынсене хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтересси, ҫапла майпа чирлекенсен шутне чакарасси, эпидемиологи лару-тӑрӑвне ырӑ енне улӑштарасси. Йӗрке пӑсакансен тӗлӗшпе протоколсем ҫыраҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра йӗркесене тата ҫирӗплетес пирки те сӑмах пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дмитрий Макаров.